beliau menawi dibanding kalian bahkan Nabi terkait keilmuan, terkait hikmah, menawi wau dipun maknani min nuqtatil ilmi, saking sak titik saking ilmu ni Kanjeng Nabi, cara sak kitab keilmuan ni Kanjeng Nabi, Ambiya wal Mursalin menika namung kebagian sak titik lan sak harokat. Kanten kemampuan Kanjeng Nabi untuk taroki, kemampuan Kanjeng Nabi dan memang kemauan Kanjeng Nabi untuk terus meningkatkan kualitas. Makanya kita sering bahayai ndawuh ni kullu yaumin la asdadu fihi ilman yuqarribuni ila Allah subhanahu wa ta'ala fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum. Kanjeng Nabi memang piantun yang sangat luar biasa untuk meningkatkan keilmuannya, meningkatkan kualitasnya. Bahkan beliau dawuh setiap hari di mana saya tidak mendapatkan ilmu atau mendapatkan tambahan ilmu, ya. Kullu yaumin la asdadu fihi ilman. Saya tidak mendapatkan tambahan ilmu yang membuat saya jauh lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum. Maka saya seperti tidak mendapatkan berkah terbitnya matahari hari itu. Utawa nek dibalekne ngene min nuqtatil ilmi, saking sak titik saking ilmune Allah, itu jauh lebih balik malih. Artinya musannaf akan membawa kita, akan mengarahkan kita betapa luasnya keilmuan dan hikmahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bandingane ilmu nih bahkan Nabi dibanding ambil ilmu nih Ambiya wal Mursalin, itu koyok atau apa yang dipahami atau apa yang menjadi hikmah daripada Ambiya wal Mursalin hanya sekedar titik utawa harokate ilmu nih Allah Subhanahu wa taala. Niku langkung balik sampai ono kesan Kanjeng Nabi itu KCE keilmuan kambi Allah Subhanahu wa taala yang tidak terbatas, sing ahata bi kulli syai'in ilma, yang mampu mencakup semuanya. Menika KCE namung titik Kanjeng Nabi. Fahuwa mongko utawi Kanjeng Nabi iku alladzi wong iku alladzi piantun amma kang sampurna apa maknahu sifat batiniyai alladhi, sifat samari alladhi. Wa suratuhu lan sifat dhahiri alladhi. Summa astafahu nuli milih ing alladhi habiban hali dadi kekasih sapa bari unnasami zat kang nitahake ing menungso. An-nasam menika jamae nasamah, kalian syarih dipun maknani al-insan. Wonten sing maknani bari'un nasami kang nitahake ing makhluk. Munazzahun an syarikin fi mahasinihi fa jauharul husni fihi ghairu munqasim. Munazzahun utawi Kanjeng Nabi iku kang den bersihake
ansyarikin saking sekabehane wong kang nyekutoni. Bimahasinihi ing dalam pira-pira kebagusane Kanjeng Nabi. Fajauharul husni mongko utawi socaning kebagusan atau hakikate kebagusan. Fihi ing dalam Gusti Kanjeng Nabi iku ghairu mungqasimin, ora bisa kabagi apa jauhar. Munazzahun utawi Kanjeng Nabi iku kang den bersihake an syarikin saking sekabehane wong kang nyekuton. Ai angkul li syarik fi mahasinihi ing dalam pira-pira kebagusane Kanjeng Nabi. Fajauharul husni mongko utawi dadi utawa hakikate kebagusan fihi ing dalam Kanjeng Nabi iku ghairu mungqasimin, ora kabagi apa jauhar. Artose Kanjeng Nabi baik dari sifat sing bersifat batiniyah, semua ketok akhlak-akhlak, makarim bil akhlak, mahasinil akhlak, menika sifatnya sempurna. Wa kadzalik dhahiri Kanjeng Nabi, sifat-sifat dhahiriyah Kanjeng Nabi. Menika nggih sangat proporsional, sangat sempurna. Dedeke Kanjeng Nabi, gantenge Kanjeng Nabi, rekmane Kanjeng Nabi, rambutnya asli rekmo itu, rambutnya Kanjeng Nabi, socone Kanjeng Nabi, sangat sempurna. Ya koyo Sopo nyanyi komakon itu sopo ganteng ya so Mustafa Atif. Koyo Kanjeng Nabi niku setiap anggota tubuhnya pesen lah. Khuliqta kama tasya'u, ka'annaka khuliqta kama tasya'u. Kados-kados panjenengan niku diciptakan sesuai keinginan panjenengan. Makanya teng lebet dipun dawuhaken innama khussal wasful madhkur min baini awsafihi tambihan ala annahu ta'ala khalaqahu ala tilka surah, pun gandenge luar biasa, sempurnane luar biasa secara fisik, tapi wa waffaqahu litilkal akhlaqil hamidah, tapi ditambahi dipun paringi taufik kalian Allah Subhanahu wa taala untuk memiliki budi pekerti yang sangat istimewa. Summastofahu habiban sampai beliau pada akhirnya diambil menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ini sak dukure Khalil
Dalam bait Munazzahun an syarikin fi mahasini, Kiai Musannaf banyak di iskali, banyak ditentang, banyak diprotes. Terkesan berlebihan dalam memuji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Masa iya Kanjeng Nabi dalam hal-hal baik tidak ada yang menyamai sama sekali. Kemudian dibun jawab kalian syarih, hal-hal baik misalnya nubuah, risalah, itu kan tidak hanya Kanjeng Nabi yang menjadi Nabi. Tidak hanya Kanjeng Nabi yang menjadi Rasul, berarti itu kan ono istirak nang kono. Kemudian beliau kembalikan ke bait sebelumnya. Iya pancen ono nubuah arisal selain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Permasalahannya kualitasnya. Tetap mislun nuktoh awisyaklah. Kualitasnya tetap hanya sekedar koyo sak titik, koyo sak harokat nang jero ombol. Ini utawa jerone keilmuan lan hikmah bahkan Kanjeng Nabi. Sak jerone kebagusane Kanjeng Nabi.
ditambahi fajauharul husni fihi ghairu munqasim. Memang kan Nabi niku koyo-koyo hal-hal baik itu dicetak utuh kemudian langsung diberikan kanjeng Nabi tanpa terbagi sama sekali. Misalnya koyo gantengnya kanjeng Nabi misalnya. Sangat populer misalnya Nabi Yusuf menika gantengnya wong sak donya, ketampanan semua orang. Oh, sak durunge dibagi ning awak-awakmu kabeh. Itu 50% wis dikekno Mbah Nabi Yusuf. Jadi gantengnya ora umum pisan. Saeneke wong iku 50% dikekno Mbah Nabi Yusuf, sing 50 didum oleh Mbah Nabi Adam sampai awakmu. Jadi wis maklum lah. Lek misalnya sampai ono ibu-ibu tangane pudul gak krasa mergo nyawang kuwi. Wis ora trimo histeris tok. Terbius. Wis koyo nganggo apa jenenge? Sandu hipnotis apa yo bius ya. Lek gendam lek tapi. Tetapi kenapa bahkan Nabi yang utuh kemudian tidak sampai ada kisah di mana orang itu geblak utawa ibu-ibu semaput gara-gara ndelok gantenge kanjeng Nabi. Mergo kegantengane kanjeng Nabi niku dibungkus kambek keagungane kanjeng Nabi, dibungkus dengan kewibawaan yang sangat luar biasa. Makanya itu loh, sahabat-sahabat papan atas itu tidak ada yang benar-benar mampu menjelaskan bahkan Nabi secara detail. Mergo kayak ada semua nih nyawang wajah kanjeng Nabi. Diiku kabeh. Mergo ketampanannya dibungkus dengan kewibawaan dan keagungan. Kayak enek sing wani. Makanya banyak kisah sahabat-sahabat itu nek tengah rasane kanjeng Nabi. Kayak di atas kepalanya itu ada burung yang hinggap. Dan dia khawatir kalau burung itu terbang. Saking gak enek sing dangak ning ngarsane kanjeng Nabi ku gak ono. Malah sing iso jelasne kanjeng Nabi ku piye itu malah ya sahabat-sahabat sing anu lah, sahabat anu. Dablek-dablek itu ta. Ya memang gak enek itu mesti. Sahabat-sahabat sing atraktif kan mesti gak enek. Ini kata didawakan tentang lebet niku. Wa inna lam yuftatan bihi sallallahu alaihi wasallam kama tuti Nabi Yusuf li'anna jamalahu sutira bi jalalihi, karena ketampanannya tertutup dengan kewibawaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falam yumkin ahadan ayyata'ammal fihi hatta yuftatana bihi. Wis gak sempat yo galih ganteng ya Nabi. Gak sempat. Enek-enek. Sungkan, riku, da' madda'adhun nasara fi nabiyihim wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtaki.
Kemudian Kiai Musonef menekankan kita untuk monggo nek badhe ngelem Kanjeng Nabi sak dukur-dukure monggo. Toh di awal Kiai Musonef sudah mengatakan bahwasannya sak piro nek mau ngelem Kanjeng Nabi itu semua masih terasa kurang dari keistimewaan Kanjeng Nabi. Tapi dak madda'atun nasara fi nabiyihim wahkum bima syi'ta madhan fihi wahdakini. Tak ninggalo sira maing barang idda'athu kang dakwa ing mas sapa an-nasara kaum Nasrani fi nabiyihim ing dalem nabine an-nasara wahkum lan ngukumono sira bima kelawan barang utawa nyifatono sira utawa ngaranono sira bima kelawan barang syi'ta kang karep sapa sira ing madhan saking arah pengalembono fihi ing dalem Kanjeng Nabi tapi wahtakimi lan amri hikmah sapa sira wahtakimi lan amri hikmah sapa sira ai ra'il hikmah fi madhika lahu sak pira dukure nek mu ngelem ning Kanjeng Nabi harus ada hikmah di sana, jangan kemudian nyebabi blunder. Pokok kudu njaga hikmah lan kudu njaga adab terkait memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang dapat didawuh nih termasuk sing gak oleh kuwi annama yaqa'u min at-taghazzul bi abiyatin mustamilah ala sifatil ahdas la yajuzu hamluhu ala nabi. Kita bebas ngalembono mbah Kanjeng Nabi, muji Kanjeng Nabi, pokok hal-hal yang baik, tapi ojo sing bersifat apa ya, yang konotasinya kurang baik lah, konotasinya su'il adab. Misalnya ya jangankan bahkan di Nabi ya. Misalnya kayak gurumu, misalnya kayak Pak Tafi misalnya, terus kamu ngomong gayamu hajat kok kayak guruku misalnya. Itu tidak boleh kita nyifati modelnya ngono kuwi. Awakmu neng jedhe kok gayamu kayak Pak Tafi misalnya. Lah iya. Mangane wahtakim lan amri hikmah sapa sira ai ra'i al hikmah. Terkait tak madda'atun nasara fi nabiyihim yo kebablasan. Aja kebablasan kaya kaum Nasara iku kaum Mbah Nabi Isa Ibnu Maryam diarani Nasara mergo pancen li'annahum nasaruhu karena memang beliau adalah orang yang selalu memberikan pertolongan terhadap Nabi Isa sampai ndakwone Nabi Isa itu pangeran utawa Mbah Nabi Isa itu putrane pangeran dan lain sebagainya. Wansub lan bangsakno sira ila dzatihi maring dzati Kanjeng Nabi ma ing barang syi'ta kang karep sapa sira ing ma ming syarafin bayane saking pira-pira sifat kamulyan ay ming sifat syaraf wangsub lan bangsakno sira ila qadrihi maring pangkate Kanjeng Nabi ma ing barang syi'ta kang karep sapa sira ing ma min aidamin bayane saking pira-pira sifat keagungan. Kalau hal-hal sifatnya positif, monggo, apapun itu bentuknya. Misalnya, kata nasubil a'dha, berijine Kanjeng Nabi itu sempurna banget. Sojone Kanjeng Nabi itu indah banget. Utawa Kanjeng Nabi itu putih banget. Tapi kan Kanjeng Nabi itu putih al-bayat al-musyarab bi khumrah. Putih Kanjeng Nabi itu kan semuatan. Bersih. Nadhafatil jismi, bersih, orang-orang bolote, wati bil arab, keringatnya sangat harum, gak masalah. Fasahatil lisan maklum, ana afsahu man nataqa bidzat dawe Kanjeng Nabi. Balaghatil qaul, dawe super baligh. Bahkan Kanjeng Nabi itu dawe singkat-singkat tapi artinya sangat luas.
Kanjeng Nabi namung dawuh innamal a'malu binniyat. Coba sampean delok ning qawaid nang usul. Masuk berapa bab kata-kata innamal a'malu binniyat itu? Super cerdas, oh, monggo, nggak masalah, bebas. Utawa terkait masalah kaluhuran pangkat Kanjeng Nabi, itu juga kita bebas. Misalnya Kanjeng Nabi super dermawan, super pemaaf, sangat mudah lupa akan kesalahan orang lain. Angel loh gue, sekedar lali ngambil kesalahan wong liya tok iku wis angel. Omongane sangat mudah lupa dengan kesalahan orang lain, sangat bijaksana. Ilmune nggih kados wau dipun dawuhaken. Fa inna fadla Rasulillah laisa lahu haddun fayu'rib anhu natikun bifami. Fa inna fadla Rasulillah kana satenane kautamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku laisa ana iku lahu kedue fadl apa haddun wa atas. Keistimewaane kanjeng Nabi itu tak terbatas. Fayu'riba mongko sebabe bisa martelake anhu saking fadl sapa natikun wong kang bisa ngucap bifamin kelawan tutuk atau bifamin kelawan cangkem. Fadli Rasulillah, fawadili Rasulillah sama sekali tidak terbatas, yang kemudian bisa dijelaskan oleh syair manapun. Menika merupakan kinayah angkulli mutakallimin syairon kana au khotiban. Mbuh tukang syair manapun, tukang pidato dia tidak akan pernah mampu menjelaskan bagaimana keistimewaan Kanjeng Nabi secara utuh atau secara sempurna. Wonten lebet dipun dawuhaken ai laisa lahu ghayah wa muntaha. Memang sama sekali keistimewaan Kanjeng Nabi itu sama sekali tidak punya ending. Terus li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yazal yataraqqa fil kamal kulla lahdah, karena setiap detiknya Kanjeng Nabi itu selalu meningkat kualitasnya. Beliau juga menampilkan dawuhnya Sayyid Ali Wafa. Sayyid Ali Wafa ini salah satu guru daripada Imam Sya'rani. Berarti putra murid Asy-Syaikh Abil Hasan Asy-Syadzili. Terkait masalah ayat walal akhiratu khairul laka minal ula, beliau punya pandangan dengan dipun kersakaken kelawan walal akhiratu khairul laka minal ula, itu terkait kualitasnya Kanjeng Nabi. Lianna maknahu al-isyari, makna yang tersirat di sana menurut beliau adalah ai wal lahdah al mutaakhirah khairun laka minal lahdah al mutaqaddimah. Per detiknya Kanjeng Nabi itu selalu meningkat, per waktune Kanjeng Nabi selalu meningkat, selalu jauh lebih baik daripada sebelumnya. Makanya kados Mbah Yai sering dawuh nih to, innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah. Niki dawuh Kanjeng Nabi, innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah. Kenapa Kanjeng Nabi seringkali membaca istighfar? Bukan karena Kanjeng Nabi memiliki kesalahan atau melakukan kesalahan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak, senti istighfari Kanjeng Nabi beda be awam. Kanjeng Nabi istighfari nyapu aku mau 1 jam yang lalu katakan, atau setengah jam yang lalu, kualitasku kok mek koyok ngono. Kenapa saya tadi derajatnya hanya nyampe ke situ? Jadi Kanjeng Nabi ngistighfari kualitasnya yang sudah lewat. Mergo setiap saatnya kualitasnya selalu meningkat. Karena dipun dawuhaken ai innahu latatara kamu al anwar ala qalbi
peningkatan nure Kanjeng Nabi, mundake nure Kanjeng Nabi, nyebabi Kanjeng Nabi menika ngistighfari kondisi atau derajat yang beliau capai di waktu sebelumnya, di saat sebelumnya. Nah, awakmu wis gak bayang nih. Wong awakmu mau sampai saiki ra iso bedane. Aku mau ki iso apa saiki, mundak iso apa, atau aku mau gak iso apa saiki tambah apa wis gak iso. Wis gak jelas. Di sini juga menampilkan dialog antara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kali Sayyid Abil Hasan Asyadili nalika beliau bertemu dalam sebuah mimpi. Ini bedane wong top ambek wong biasa ya. Pancen wali ampuh tenan Abil Hasan Asyadili ini. Nalika ngimpi cedhok Kanjeng Nabi, nalika ngimpi saged panggih Kanjeng Nabi, beliau malah bertanya terkait masalah innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah. Niku maksudnya pripun? Hadis itu maksudnya apa? Ternyata beliau mengatakan innahu ghainu anwar la ghainu aghyar ya mubarak. Iku mek jelasno kualitas nurku. Aku ini istighfari kualitas nurku. Nurku mau itu ternyata menurut saya jauh, menurut saya masih kurang terang. Dan saat setelahnya, beberapa saat setelahnya, saya mendapati kondisi saya dengan pencahayaan, dengan nur ar-rabbaniyah yang luar biasa terangnya. Lah sing rodok peteng mau gak istighfari. Nenek awal dia kan panjang ket awal peteng terus. Wong nek padang ya. Yughon itu kan maknanya aslinya kan den tutup. Innahu sadane kelakuan iku la yughanu apa ala qalbi fa astaghfirullah. Jadi aku itu mek ketutup cahaya yang lebih terang lho. Saya makanya ngono, aku itu ketutupan cahaya yang lebih terang. Makanya cahaya yang itu yang saya istighfari. Nenek awal ini kan jangankan kok cahaya terang, mendrip loh gak ketok itu. La ghainu aghiyah. Sama sekali saya ini tidak pernah punya bayangan selain Allah Subhanahu wa taala. Gak tahu aku ketutupan makhluk gak mengani. Aku gak tahu ketutupan selain Allah Subhanahu wa taala. Murni sengak istighfari. Mergo harusnya saya mampu lebih baik dari yang tadi. Nyapo kok mek semono tok derajatku. Tapi kan itu terus. Lah Kanjeng Nabi ku minimal sedina istighfar ping 70. Lah kamu kan minimal kesalahan 70. Ya awakmu iki artine awake dhewe kabeh lho ya. Awakmu tok ono kaya awake dhewe kabeh kan minimal 70. Wis top-topan niku 70 ya. Ya alhamdulillah awake dhewe ambek Allah Subhanahu wa taala diparingi taufik dipenakne nalika mapan turu. Artinya ada minimalisasi kelakuan yang tidak sesuai arahannya Allah Subhanahu wa taala. Ya, alhamdulillah lah awake dhewe sekali turu angel tangi. Minimal itu bukti sayang dan cintanya Allah dengan kita. Kan ini kan pas toh. Iki kan syahrul Ramadan, syahrun awwalur rahmah. Lah ini sudah dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini adalah gerojokan rahmati Allah. Awake dhewe sekali turu gak iso tangi. Mereka sekali tangi mesti melakukan tindakan-tindakan konyol yang jauh lebih imbang lah ganjarannya poso sampai ganjarannya kekonyolannya ADI gak imbang. Alhamdulillah ADI sampai pengiran itu langsung dimudahkan untuk tidur tanpa harus muntal CTM. Launa sabat qadruhu ayatuhu aidama ahyasmuhu hina yud'a darisar riman. Launa sabat lamun mantesi, launa sabat lamun mantesi qadruhu ing pangkate Kanjeng Nabi utawa ing keagungane Kanjeng Nabi apa ayatuhu pira-pira tandane Kanjeng Nabi. Aidhaman saking arah agunge utawa apane idoman agung. Ahya mongko bisa nguripke apa ismu asmani Kanjeng Nabi
hina yud'a nalika den sebut apa ismu nguripake dari sarimami ing pira-pira belum kang ajur. Dari sarimami ing pira-pira belum kang ajur. Di sini kayak musannaf ida ana ayatihi lam tunasib qadrahu fil idham. Apa yang beliau tampilkan, mukjizat-mukjizat yang beliau tampilkan, yang saya pikir kita semua sudah tahu kisah-kisahnya, itu sama sekali belum mencerminkan hakikate keistimewaan Kanjeng Nabi. Lamun Kanjeng Nabi ngetokne keaslian, kudune asmane tok disebut, itu belum sing wis ajur itu langsung tersusun kembali dan kembali hidup. Cuma ternyata asmane nyebabi mayit jenazah wong mati urip iku durung sekelas kambek asli keistimewaan Kanjeng Nabi. Belum layak untuk dikatakan iki ghoyah keistimewaan Kanjeng Nabi. Asmane disebut tok nyebabi wong iku urip. Makanya syarih dawahakan li'anal waqi' anna qadrahu a'dhamu min ayatihi. Keistimewaan Kanjeng Nabi sing asli itu jauh lebih istimewa, jauh lebih agung daripada apa yang beliau tampilkan selama ini. Hatta minal Quran al-matslu, sampai jauh lebih istimewa daripada Al-Quran yang kita baca, mushaf yang kita baca itu loh. Sekali lagi, mushaf al-matslu bikhilafil Quran ghairil matslu, beda dengan Al-Quran sing iku tuh pahami tenan ya, coba kleru. Beda kabeh Al-Quran sing merupakan kalamillahil qadim. Beda, apapun yang terjadi Al-Qadim ini tetap afdal minal hadis. Kalau sudah bagian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sudah tidak bisa kemudian kita bandingkan dengan makhluk. Tapi misalnya ono wong ngomong, inna kulla harfin minal Qur'an afdal min Muhammad wa ali Muhammad fakalamun batil. Kalau ada orang ngomong bahwasannya haraf-haraf yang ada dalam Al-Quran itu jauh lebih istimewa daripada Gusti Kanjeng Nabi dan keluarganya, itu jelas keliru. Karena omongan itu la yasihu hamluhu al-Quran al-Qadim. Makanya kalamullah al-Qadim mesti laisa biharfin min ahrufina. Karena kalau yang dikehendaki adalah kalamullah al-Qadim sing jelas lebih istimewa daripada Kanjeng Nabi, mergo iku bagian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak tersusun dari harf. Tapi ini bahasane setiap harf itu luwih istimewa tinimbang Kanjeng Nabi atau keluargane Kanjeng Nabi, itu keliru. Cara Imam Bajuri ngono iku. Imam Bajuri ya dawuhaken bebet mulai Muhammadun Sayyidul Kaunaini wasaqalain ila akhirih sampai niki wau ahyasnuhu hina yud'a dari sarimam niku memiliki keistimewaan nyebabi awal dhewe niku diparingi kiat berjuang. Nalika awal dhewe berjuang bahkan perang misalnya kok mamang, gamang, bahkan takut, apiin nulis niki kemudian kita basuh dengan air yang kita ambil ketika bulan Barmudah. Bulan Barmudah itu menurut penanggalan Mesir bulan ke-8. Tapi nek cara Masehi nggih April ngeten niki. Nggih bulan-bulan April ngeten niki Syahri Barmudah niku. Mulai tanggal 9 ya, tanggal 9 April sampai tanggal 8 Mei. Ya saiki iki.
Bahkan ada yang jauh lebih istimewa daripada itu. Nalika ini dawuh syarih ya, dawuh syarih. Alamu nulis mulai Muhammadun Sayyidul Kaunaini ila akhirih sampai ke iki mau tulis terus nek menulis nganggo banyu mawar semok campur za'faron mau ombe fa innallaha yusfituhu inda su'ali munkar wa nakir. Lagi istimewa mau tulis mau ombe banyu ini insyaallah awakmu bakal dikai tatak nalika ngadepi munkar nakir. Antara tatak itu cepet cepet apa kok tatak. Kalau nanti dilihat oleh Habib Syekh Mbah Habib Syekh nalika kula matur min barakati silaturahim menika saged dados modote umur kita bib. Jawabane Mbah Habib Syekh menarik. Arab modot orang modot, Arab dawa gak dawa umur awake dhewe sing paling penting awake dhewe sisi husnul khotimah. Nggih, Bib. Muga-muga awake dhewe iku nek diparingi umur dawa ya tetep husnul khotimah. Lek dijipuk dadak ya muga-muga panggah husnul khotimah. Wah, dari Mbah Habib Syekh sekali lagi. Nalika beliau dawuh ngeten iki teng Sarangan gitu. Sarangan di mudulan ini. Tapi kula niki rada beda nek sampeyan kula nek diomongi ngono iki gak tau lali. Awakmu diomongi saiki engko lali. Wah, jan. Sing ngomongi sing kesel sakne. Kamu gayamu ngono, ono mau idon gayamu nyekel kertas nyekel pulpen. Wakel. Ternyata sing dirungokne sing diiling-iling iku kaya Arman iki. Kamu tau ngaji posonan man? Nate, ndek Gus Hakim nate. Ndek ngaji posonan sakmono akeh, kitab sakmono gedene, itu mek sak haraf ya harafe jan. Gak bermutu blas. La ilaha illallah. Tapi gak apa-apa enek sing iling. Paling enggak dia duwe sanad sangka Gus Hakim. Lah iki maknane ngono kuwi ya ta ya. Bagus ya. Sak kitab entuke sak makna bagus. Ora mek sak titik. Lumayan. Lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alina falam natab walam nahi. Lam yamtahinna. Ora tau njajal Kanjeng Nabi ing kita, ora tau nyoba Kanjeng Nabi ing kita bima kelawan barang. Tak ya kang apes apa al-uqulu pira-pira akal bihi kelawan ma. Hirsan krana lobo alaina ing atase nuduhake ing kita ay ala hidayatina falam nahtab mongko ora mamang kita falam nahtab mongko ora mamang kita walam nahim lan ora bingung kita. Ailam yahtabirna bi syai'in ta'jizu anhu uquluna wala tahtadi li wajhihi li syiddati rahbatihi fi hidayatina. Dawuh-dawuh Kanjeng Nabi itu ringan-ringan, mudah difahami. Bal ata bil hanifiyatil wadihah. Selain jelas Kanjeng Nabi itu selalu menampilkan terkait masalah Islam menika menjadi agama yang sangat menarik. Al-Hanifiyah itu kan menarik, dicondongi, menarik. Misalnya awakmu itu boyong misalnya, mulai misalnya, kok orang nyebabi tangga-tanggamu, dulur-dulurmu, malah pengen mondok, malah pengen nyantri, kowe berarti kudu sadar, berarti awakmu itu durung dadi santri sing nggawa al-hanif, durung nggawa sifat mudah ditertarik. Padahal bahkan Nabi dawuhne al-mukmin itu ilfun ma'luf, al-mukmin ilfun ma'luf. Wong iman, santri kudu membangun pribadinya sebagai sosok yang menarik dan memang layak untuk kemudian diikuti. Ilfun ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf. Tidak ada menariknya sama sekali, tidak ada baiknya sama sekali. Gak layak disebut santri lamun toh tidak menjadi pribadi yang menarik dan layak untuk ditertarik atau layak untuk diikuti.
Sekali awak mulai pamit Mbah Yai dalam badhe mantuk Yai. Badhe boyong Yai. Berarti awak wis kudu mantep tenan lamun toh awakmu mulai obah sak obahmu, omongan sak omonganmu sangat menarik. Dan jelas tidak membuat orang itu gundah, tidak membuat orang itu ragu, tidak membuat orang itu kemudian merasa ini semua berat. Makanya Mbah Yai selalu berpesan dengan kita, wabeh guru-guru mesti diomong, aja sampai ono murid ngerasa pelajaran semua ulang nih, wih angel. Jangan ada murid kemudian merasa apa yang kamu ajarkan itu adalah suatu pelajaran yang sulit. Ketika murid merasakan ini pelajaran ini sulit, berarti pancen guru ini gak iso jelas no. Ya minimal gak matlah. Padahal seorang Mbah Yai Jazuli mulang gak matlah itu haram. Lah mergo kuwi kadang-kadang daripada kadang gak matlah mending gak sekolah. Ya wong pancen wong nek utek pancen utek kadung sesat mat. Iku mesti di sudut pandang sing pancen sesat paham. Artinya aja kok terus kowe duwe pikiran piye gak pancen uteke ngono kuwi. Dadi penompone mesti ruwet ngono paham. Mane kamu aja sampai nakokne kesesatane wae dhewe kuwi wis nyoto. Selalu punya sudut pandang piye amre penake. Lah dia ngaji gunanya apa? Gunanya ben penak tuh. Efisien penak. Ternyata ada yang ngaji kok hasil pengajian kita memberatkan orang lain. Ya kan tolol. Loh, iya Pak. Makanya bener nih, buistu bil hanifiyatis samhah. Aku ini diutus dari kanjeng Nabi, diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, nggawa agama sing menarik dan sangat ringan. Sangat ringan, tidak menjadi sebuah beban. Pancen fitrah kita, watak dasar kita diciptakan Allah Subhanahu wa taala itu sebetulnya menjadi orang baik. Menjadi orang baik dan agama menuntunnya menjadi lebih baik. Aslinya kabeh wong apik, wong asli, masya Allah umat aslinya apik mat. Tapi gue biar iso bener. Ya boleh. Ya dia aslinya gawan api. Wah aku biar kok coba misalnya kenal kanca-kancaku ini jadi insya Allah api aku. Jadi ya Allah bener. Awal itu pilih konco pancen kudu ngati-ngati tenan. Wes. Almarhum ala dini khalili. Aku biar kata salah milih konco. Terus gak pada situ hati. Aslinya jan meh api aku biar. Berikut itu gehenten sing muskil. Kaifa yasihu qaulul musannaf lam yamtahinna bima ta'yal ukul bihi. Mosok kabeh sing didhawuhi Kanjeng Nabi kuwi semuanya bisa kita pahami dengan mudah. Ma'anna fil Qur'an al-mutasyabih alladzi la ya'lamu ta'wilahu illallah. Padahal Quran dhewe ku angel karuan. Ada beberapa ayat yang hanya dipahami pengertiannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijawab kalian syarih bi anal murad lam yamtahinna bima kullifna bihi bima ta'yal ukul bihi. Nek hal-hal yang memang harus kita ketahui itu akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hina idzin fala yahidul mutasyabih. Wis to. Pokoke nek pancen iku barang sing kudu kita lakoni, barang sing kudu kita ngerteni, pasti akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat-ayat mutasyabih itu tidak ada hubungannya dengan taklifat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Lagian alhamdulillah setiap era selalu didampingi oleh ulama-ulama sing mu'tabar yang kemudian menjelaskan itu semua kepada orang-orang tolol kayak kita. Mentenang mawon, makanya kebutuhan kita dengan ulama itu sangat tinggi. Makanya awakmu ngaji sempenan, ngalimu sempenan, butuh wong-wong be awakmu itu butuh. Sebelum kemudian kamu nanti coba bahasanya naif penyesalan. Naif aku mau isak mau dia mau ngono. Naif mari dolanan, mari tuku tembak-tembakan. Mari tuku tembak-tembakan. Aku ngomong, kok ageng deh. Nggih, adik remen iki. Ternyata mboten kok gak iso gawe. Wes balik maneh ning dolanane sing lawas. Gak takoki. Lah sing wingi pripun? Wontene namung penyesalan ta. Baik. Ada. Yes. Bagus.
ayal wa fahmu ma'nahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di minhu ghayru fahimi kasyamsi tadharu lil aini min bu'di sahiratan wa tukilu tafa min umami aya ngapas lagi masalge al-wara yang makhluk apa fahmu maknahu memahami hakikat kanjeng Nabi. Sudahlah, tidak ada yang mungkin bisa memahami kanjeng Nabi secara utuh. Falisa kono ora ono iku yura bisa den tingali lil qurbi ing dalem nggon kang parek wal budi lan kang adoh min husain kanjeng Nabi apa khairu munfahimin liyane wong kang apes apa khairu munfahimin liyane wong kang apes utawa sapa khairu munfahimin liyane wong kang apes kasamsi haling umpamane srengenge tadharu katon apa sames lilaina ini maring mripat loro mimpudin ing dalem nggon kang adoh utawa saking nggon kang adoh lilaini maring mripat loro mimpudin saking nggon kang adoh utawa ing dalem nggon kang adoh sahiratan hale cilik tapi waktu gilu lan blerengake apa sames waktu gilu lan blerengake apa sames atau fa'in peninggal min amamin ing dalem tingkah parek min amamin ing dalem tingkah parek kata soal kula aturan bahkan sahabat-sahabat terdekat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun tidak mampu untuk kemudian menggambarkan hakikat kanjeng Nabi. Apalagi yang jauh-jauh. Paling pol namung sakit gambarnya fisik-fisik kanjeng Nabi, dan itu pun juga kurang sempurna. Kanjeng Nabi persis cara musuhnya kaya srengenge. Ketok padang ketok iya biasa-biasa aja. Tapi nek mau tamat mau tenang srengenge kuwi cek pirang detik ngono ya wis blereng matamu. Apa maneh malah mau parani. Mau parani. Iya. Kokong tenang. Ai hasilul makna annahu a'jazal khalqa fahmu haqiqatihi, tidak ada satu makhluk pun yang mampu memahami hakikat kanjeng Nabi. Falaysa yudsiru sahsun ghayru ajizin anhu. Tidak ditemukan orang yang mendalami kanjeng Nabi kemudian tidak menyerah, pasti menyerah. Baik itu orang dekat ataupun orang jauh. Kata-kata dekat jauh ini gue senafsiri macam-macam, tempatnya dekat, zamannya dekat atau apapun itu. Bahkan wong-wong sing kagungan peninggal ati, kagungan basirah pun juga tidak mampu untuk kemudian menyelami hakikat kanjeng Nabi li quwwati isyraqihi alaihi salatu wassalam ma'akur bihim minhu, saking padane nure kanjeng Nabi, mereka-mereka yang punya basirah pun mental kabeh, gak mampu kabeh. Apalagi orang-orang yang sama sekali tidak memiliki basirah, ya mek mripate gak blereng, mripate gak min, mripate waras. Dia hanya mampu menemukan ini ada sosok yang sangat sempurna, gantengnya luar biasa, luwes ora umum. Yes mek ngono tok. Wa kaifa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallu anhu bil hulumi wa kaifa lan hale kaya apa yudriku bisa nemu fid dunya ing dalam dunya haqiqatahu ing haqiqate kanjeng Nabi sapa kaum niyamun kang padha turu, sapa kaum niyamun kang padha turu tasallu tur kang padha aring utawa nerimo sapa kaum anhu saking ningali kanjeng Nabi bil hulumi kelawan impen utawa kelawan mimpi. Bagaimana mungkin
orang-orang yang masih tertidur. Awal diri ini kan posisi ini gitu, Baidama itu kan inta baru. Kita ini kan melek kapan ya? Nanti kalau dimati malah melek awal diri, malah sadar kabeh, ngerti kabeh. Oh ternyata ini benar, ternyata ini hak, ini batil, ini hak, ini batil, ini penting, ini nggak penting. Nah wayang ini aslinya awal diri kabeh ini merem kabeh. Bagaimana mungkin orang-orang yang masih kayak kita, yang buta terkait asrar, haqa'iq, hal-hal siri, hal-hal yang bersifat hakikah, kemudian mampu mendalami kanjeng Nabi secara detail. Wong kita ini hanya sekedar bertemu dalam mimpi saja sudah sangat bangga dan bahagia. Awal itu dikasih kesempatan iso cetok kanjeng Nabi nang impen tok iku wis top-topan, wis top-topan. Makanya yang muka-muka awake dhewe termasuk wong sing diparingi selamat. Nah, diparingi selamat ada potensi kemudian kita bisa sowan kanjeng Nabi, bisa langsung melihat kanjeng Nabi, bahkan mampu mendalami hakikat dari kanjeng Nabi sesuk nek selamat tenang. Bahkan lebih dari itu, kita nanti kalau memang diparingi selamat tenan, awal itu bahkan iso ndelok hakikat dari Allah Subhanahu wa taala. Wis ganjaran yang paling top, ganjaran yang paling dambakan dari para muwahhidin, dari orang-orang yang benar-benar netepi tauhid dengan Allah Subhanahu wa taala. Famablahul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Famablahul ilmi mongko utawi katoke keilmuan kita atau keilmuan makhluk atau keilmuan manusia fi dalam kanjeng Nabi ku anahu sakane Nabi ku basyarun menungso pola itu ngerti Muhammadun basyarul la kal basyari wa anahu lan sakane kanjeng Nabi ku khairu khalqillahi luwih baguse makhluke Allah kullihim ya sekabehane khalqi. Pola awake dhewe hanya mampu menganggap kanjeng Nabi itu manusia biasa, manusia tapi orang menungso lumrahe wa annahu khairul khalqi khairu khalqillahi, dan kanjeng Nabi adalah makhluk terbaik yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kullu ayin atahusul kiramu biha fa inna mattasalat bi nurihi bihi fa innahu syamsu fadlin hum gawakibuha yudhirna anwaraha linnasi fit tulami. Wa kullu ayin utawi kabehane pira-pira ayat, wa kullu ayin utawi kabehane pira-pira ayat utia kok utia to wa kullu ayin utawi saben-saben ayat atau sekabehane pira-pira ayat, sekabehane pira-pira mukjizat maksudnya atakan nekake sapa aruslu para utusan al-kiram kang mulya-mulya biha kelawan ai iku fa inna mattasalat mongko pestine ketemu apa ai bihim kelawan rusul min nuri saking nure Gusti Kanjeng Nabi. Fa innahu kana satrane kanjeng Nabi iku syamsu fadlin. Srengenge kautamaan. Hum kang utawi rusul iku gawaki buha biro lintangi sams yudhirna ngetokke kawakib anwaroha ing biro nure utawa cahya ning kawakib linnasi maring para menungso fitulami ing dalem pira-pira wektu kang peteng, fitulami ing dalem pira-pira wektu kang peteng. Semua mukjizat yang dimiliki oleh Anbiya wal Mursalin terdahulu itu semuanya hanya pancaran cahaya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Digambar nih kanjeng Nabi itu koyo seni, kanjeng Nabi itu koyo seni. Sedangkan Anbiya wal Mursalin itu koyo bintang, koyo lintang atau koyo bintang. Wajah syabai anna syamsa jirimun mudhi'un bidati
matahari adalah sumber cahaya, wal kawakib ajramun ghairu mudhi'atin bidatiha. Pada dasarnya bintang-bintang itu tidak memiliki cahaya sama sekali. Lakinnaha saqilatun taqbalu ad-daw. Cuman al-kawakib memiliki daya pantul untuk meneruskan cahaya dari sumbernya. Makanya fa idza kanat asy-syamsu tahtal ardi, ketika matahari tenggelam, fa'adha nuruha min jawanibiha, sinarnya tetap akan mencari ruang untuk kemudian naik. Fayatlubu as-su'ud li'anna nur yatlubu markazal ul, karena memang watak dasar cahaya akan terus mencari rongga-rongga atau ruang untuk mengeluarkan sinarnya atau untuk menampilkan sinarnya, kemudian ditangkap oleh kawakib-kawakib yang ada, oleh bintang-bintang yang ada. Makanya fa nuruhu sallallahu alaihi wasallam lidatihi wa nuru sa'iril anbiya mumtaddun min nurihi min ghairi ayyan qusa min nurihi syai'. Nurin bahkan Nabi niku krana dadiai Kanjeng Nabi, sedangkan nure para anbiya sebelumnya mumtaddun min nurihi, hanya sekadar pantulan dari cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sekali matahari tampil, sekali matahari sudah terbit, maka cahaya bintang akan redup dengan sendirinya. Ono wong iso nyawang bintang, gak kok kabeh. Syekh Ibrahim Al-Bajuri ndawahaken hatta tala'at fil ufuqi amma hadha lahu hatta idza tala'at fil ufuqi amma huda halil alamin wa ahyat sa'iral umam. Untuk membuktikan bahwasannya bahkan Nabi menikah diutus lil awalin wal akhirin, sekali besok kan Nabi menikah ngedal nih keagungan nih, maka yang membutuhkan bahkan Nabi bukan hanya kita umatnya, tapi seluruh alam betah Kristus. Wong lebet itu didawahkan kama anna syamsa idza batat lam yabqa asahul kawakib, ketika matahari sudah terbit maka bekas-bekas, jangankan kok bintangnya, bekas di situ tadi ada bintang saja langsung tidak kelihatan. Fakadzalik syariatuhu sallallahu alaihi wasallam lamma badat nasakhat ghayraha min sa'iri syara'i. Sekali syariat bahkan Nabi tampil kayak hari ini, maka syariat nabi-nabi terdahulu langsung dipun salin, langsung dipun ganti kelawan syariat bahkan Nabi. Akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqu bil husni mustamilin bil bishri muttasim kazahri fi tarafin wal badri fi syarafi wal bahri fi karamin wal dahri fi imami. Akrim boga wa mulyane apa bi khalqi nabiyyin kedadiane nabi zanahu kang maes-maesi ing nabi apa khuluqun niki namung ziyadatil madhi pakarti zanahu kang maes-maesi ing nabi apa khuluqun pakarti bil husni kelawan bagus mustamilin kang selendangan. Oh benar ngene agrim bogawa mulyane apa bi khalqi nabiyyin kedadiane nabi zanahu kang maes-maesi ing nabi apa khuluqun pira-pira pakarti apa khuluqun pakarti ya khuluq al hasan mustamilin kang selendangan nabi bil husni kelawan sifat bagus muttasimin kang muttasimin kang persifatan sapa nabi bil bishri kelawan ajire praupan. Mustamilin kang selendangan bil husni kelawan bagus, muttasimin kang persifatan bil bishri kelawan ajire praupan. Kazahari kaya kembang fitarofin ing dalam aluse, wal badri lan kaya ulan purnomo fi syarafin ing dalem mulyane, wal bahri lan kaya segara fi karamin ing dalem lomane,
wa dahrilan kaya mangsa fi himamin ing dalem pira-pira sejane. Kanjeng Nabi niku wis ganteng gak karuan ya. Beliau sangat tampan lagi murah senyum gitu. Kowe ku gak jelas merengut ae. Kanjeng Nabi ini ganteng gak karuan. Budi pekertinya sangat luhur plus murah senyum. Wis jan gak umum tenan. Kulite alus kaya kembang bunga pepohonan bunga seangger kembang kan aslinya halus saya wal badri fi syarafin luhur kaya bulan wal bahri fi karamin kaya segara lumane artinya tidak terbatas. Awak mancing 6 jam sedina gak apa-apa nang segara padang segarane. Sekali watuk tsunami. Insyaallah iki kuatah coba nih kuatah musibah-musibah mugi-mugi barokah Ramadan, mugi-mugi sedoyo diparingi aman. Dan muga situasi enggal padang, enggal sae dan semuanya kembali normal. Wal bahri fi karamin tanpa batas lah. Paling istimewa wa dahrilan koyok mongso fi himamin wa dahrilan koyok mongso fi himamin ing dalem pira-pira sejane. Niki namung sekedar adat saking wong Arab fa innahu yaj'aluna lid-dahri azamat karena orang Arab itu membiasakan diri. Sebenarnya orang Arab tak sebenarnya kabeh itu kan mesti membiasakan diri. Kalau orang-orang berkualitas itu pasti membiasakan diri, memiliki planning dalam hidupnya. Aku pokok umur sakniki aku tahun semene aku kudu wis ngene, aku kudu iso ngene, aku kudu iso ngene. Dan Kanjeng Nabi adalah orang yang sangat menata itu semua. Himaya luar biasa. Harapan dan cita-citanya untuk kemudian semua umatnya selamat, tidak ada satupun yang celaka, itu sangat tinggi. Wonten manai Kanjeng Nabi. Ane dipun dawuhaken lahu himamun la muntaha li bariha wa himmatuhu sukhra ajalu minad dahri. Walahu rahatun law anna mi'syara judiha atau mi'syara usriha alal bari kana al-baru anda minal bahri. Kanjeng Nabi itu himmahnya sangat luar biasa. Himmah yang paling cilik luwih gede tinimbang mangsa. Kanjeng Nabi kagungan asta sing nemen lomane 1/10 sangka po 10 kalau manane Kanjeng Nabi tok iku iso banjiri daratan. Basah tenang lah kamangane Mas tambah lek nek wong nuwane kaya Kanjeng Nabi basah tenang ke awakmu barang nan. Makanya wonten beberapa riwayat ini bukan mi'syara usriha tapi mi'syara judiha alal bari kana al baru anda itu teles minal bahri tinimbang segara. Wis basah tenan nek ngerojok bener awal babakan ini cerdas ka'annahu wa huwa fahdun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasyami ka'annahu kaya sak tenane Kanjeng Nabi wa huwa halu tawi Nabi iku fahdun ijen Kanjeng Nabi piyambakan fi jalalatihi kono keagungane Kanjeng Nabi iku fi askarin ing dalam prajurit hina talqahu iku fi askarin ing dalam prajurit wa fi hasyamin lan ing dalam pira-pira khatib pira-pira julati hina talqahu nalika ketemu sapa sira ing Kanjeng Nabi kanahu kaya sak tenane Kanjeng Nabi wa halu tawi Nabi iku fardun kang ijen kang dhewean fi jalalatihi krono kaagungane Kanjeng Nabi iku fi askarin ing dalam prajurit wa fi hasyamin lan ing dalam pira-pira julati hina talqahu nalika ketemu sapa sira ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tindak piyambakan wibawane niku koyok dikawal ribuan pasukan wibawane.
ka'annamal lu'lu'ul maknunu fi sadafin min ma'dinai mantikin min huwa mubtasami ka'annamal lu'lu'u kaya utawi apa jenenge mutiara lu'lu mutiara ya bener ka'annamal lu'lu'u kaya utawi mutiara al maknunu kang den simpen fi sadafin ing dalam wadah iku min ma'dinai mantikin saking nggon lohone nggon dawuh iku min ma'dine mantikin saking nggon lohone nggon dawuh wa mubtasamin lan nggon mesem minhu saking Kanjeng Nabi saking istimewane kaya-kaya mutiara sing ana itu diambil dari tutuke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kebaca-baca kalau sobat jenenge batik apa jenenge ini? Makhluk ya, makhluk ya sini makhluk. Kan kutune kan apa yang keluar dari mulut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tapi kan biar